Matou e kolosi sao ai i Samoa leaga ou te manao ia tele so ma taimi. Ma le tatou uluai sui lea ua maua mai le avanoa pei o le saunoa le Susuga i le Laaulialemalietoa ina ua maea le ma faatalanoaga i le Aso Gafua. O lea o le a hauai mai sui o Salafai. A o le mea lea ou te vaai atu ai, o lea lava e momoe mai sui o Salafai. Ua uma le latou, ua uma le latou road show, ia ae sao ai le faafafine foi lele le kogo, vaai te i ua too sure. Te i ua e le sau i luga o le polo. Ae faafetai, ia o lea ua muamua mai le Leulumoega. O le tootoo e, ioe, e tua i ai Maauga ma Nuuausala, o le tatou sui faaolioli, ma o le sui mautinoa foi, ia e le toe tau fesiligia le fetalaiga ia Teleiai Christian Ausage o le sui o Falelatai ma Samatau, o le a luiina le nofoa lea, lea e umia e le HRPP mai le paeaiga lea o le a faamuta, lea ua faamutaina. Ou te fiafia la e faafeiloai atu. O sa ma faiga le avea, ia aua foi le afio o Fiame aemaise foi o le tala o le fale ma le avaga nofoa, ia aemaise oe Leulumoega, o le tootoo fetalai, o le tumua fetalai, o le a popo ia e le oo i ai se tala a Asiata. Ae ona o le uluai taimi ou te fiafia, faatalofa, afio maia, maliu maia, sopo maia, ma tala mai aao i luga o le polokalame o le Tautai Ae mo le uluai taimi. Lau fetalaiga Teleiai, malo le soifua manuia. E faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Ia, i lau susuga Asiata o le fofoga mua o le tatou polokalame o le Tautai Ae Faiva o Samoa. Ia, faatalofa atu i lau susuga Asiata o le sa falefa i ai Tumua ma le tofa tatala a Samoa, vaeane lou va i malae. Faapea foi ona faatalofa atu i lau susuga Tupai, ia, vaeane lou va i ti. O le paia lava lea ia Samoa e le oi, ia i le mau tauave a Samoa, o le aiga o le Samoa i malae i faalaga mai a le atunuu lenei. Ia, tainane foi paia o alo o Lilomaiava, ia, o le afio o Tonumaipea, ia, mamalu i le fale Alataua e pola puipui, ia, ae a upu i le tupua tausi ma le laoai o Faletoi o se tasi o pule faavae o le usoga ia Puleono i Salafai. A ou tu foi i le siupapa ma lulu le salefu, ia o paia e a le afio o Matautia o le Sao Papa, paia lava lea i aiga o Mavaega. Ia, e pola puipui e le fetalaiga le fa le fa o taua, o se tuualalo ma se faautautaga o oo i le loto i lau tofa le aluga o upu ia, ae a le tupua ma le laoai fau papa na taape ai papa o le atunuu lenei. Ia, taoto sa ma faiga o lo tatou atunuu, ia, faapea foi ia le loaloa o le tatou alaleo, ia, o le Blue TV. Ae avea foi lenei taimi, ia, e faatulou ma faatalofa atu ai le faafogafoga mai e Samoa, o lo o ee ma papaaao i Aotearoa, o le Malo i Meleke, Ausetalia, ia, faapea foi Samoa nei ia i latou ma paaga uma o le tatou polokalame lenei o le Tautai Ae Faiva o le atunuu, ia, o outou sa ma faiga ae a ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, ia i ai lagona, ia o le a taoto. Ae le vaea foi ia le falaooto, e a le paia o le falesefulu o lo tatou uso tuofe, ia o paia lava lea e a Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saesaelua, ia tainane le afifio o Maopu. E le toesea ma e le galo taea ia Atua, ia i le motusa i Manua e a le afio o le Laau na Amotasi, Susu Alii Faatui Tapuaiga i Tootoo, ia ma upu i Tama le Manua Tele. Paia ia i ai le talitonuga Asiata, ia, o lea ua potopoto i le Blue TV i lenei afiafi, ia, ma le tatou polokalame lenei o le Tautai Ae Faiva o lo tatou atunuu, ia, taoto ai laia lea a o e pei o upu e fai i faiva o le gataifale, e taoto lava ae ose manene i le tai loloto. E leai se matou vave, ia, po o se matou faafieloa e toe autalitala paia lo tatou atunuu. A o lenei taimi, ia, faatalofa atu ma faafeiloai aloaia atu i latou ua mafai ona maua mai a tatou faasalalauga i lenei taimi o le aso. Malo faafetai, faafetai i lau faautautaga Leulumoega leaga o ou gafa ia, o lau faalelegafulu lea, ia o lau tausi vaatele foi lea, faafailelea aua le polapuipuiga o aiga, ia ma tama o tama foi ma o latou aiga, ia aemaise o aiga na au i papa, aiga o tupu, aiga o ee, ia aemaise foi aiga nai le ite le malama ina ua sulugia le talalelei. Faamalo faafetai, ia o lea ua paepaeulufanua, sa ma mamalu, ia leaga ua fetaui o lou tulaga ma lou tofi faatumua lea e te fetalai aua Samoa, ia ma lana faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi. Ae o se taimi, ona ta oo laia e auiliili vaega o lau tapenaga, ia ma sau foi matau i le tulaga o lea ua tatou faataumuaava aua le faamoemoe o le atunuu. Ae o le fesili muamua, o a ni lagona o lenei mea o le tapena e alu i le palota? Ioe. O a ni lagona, aua e le taumate e ese ni ou lagona sa i ai ae le i vevesi ma luluki nei ituaiga vaega faapena mo le silafia foi o si ou uso le tofa ia Pau Roy Ausage sa taumafai i le paeaiga lea la ua soo le fau ma le fau. A o le a ni ou lagona a o lea ua tatou lalata i le vaivaa, se i aumaiga le faatofalaiga po o le faautaga foi Leulumoega e tatala ai le ta faatalanoaga i lenei afiafi. Asiata ma le faafesili vaeane ia le faafofoga mai o lau Afioga i le o lo o fai ma taimua i le tatou polokalame i le aso. O le mau tauave lava le Afioga i le Tuiatua ia Tupua, pe ao nei na mafuta i le tele o fono tetele a le atunuu, o le mea moni lava ma le faamaoni Asiata, o le faafafa ma le avega le mea o lea ua i ai i le taimi nei. E le gata o lagona o le tapenaga, o lagona foi lele o lea ua oo i le taimi foi lele pe manuia pe le manuia, o le ta, o le lagona o le tapenaga po o lava pe le lava. Ae faafetai ai le Atua, o lea e maua lona filemu, o lea foi e maua le malosi, o lea foi e maua le mafaufau lelei e mafai ai ona fetuunai faamuniao e pei o upu e faifaiva o le seuga, ia le tapenaga i lenei vaitaimi. A o le mea sao lava Asiata, e moni a au, moni lelei lava lou finagalo. E pei i taimi ia ae le i ai se tapenaga faapenei, ia, e pei sa sa faaleano tele i ai. Maua ia le fiafia foi lele e alu e fai feau a le aiga ma fai mea a le lotu ma alu i le malae tapolo ma toaga e tolegu. Ia, le taimi la lenei, ia, ua i ai le lagona na, e pei o le avega ma le faafafa, aua e le o se mea e mafaufau ai se isi mo se aso se tasi. O le mea e te ala mai e te mafaufau i ai, e te moe e te mafaufau i ai, o fea lava le mea e te alu i ai. E toe, na le pau lava lea o le upu lea ua tu i le mafaufau o Asiata, palota, Aokuso 29, o le a le isi step i tua atu o le mea lea? Ia ma le faaaloalo. Malo faafetai. E taua lau faasoa leaga o lea e faamatala ai lagona, aua e leai lava se isi e pei foi lea, e leai lava se isi e alu faapea e tu faamaaa ma tulaga faapea mai o au lava lenei ou te le popole. O a foi upu ia e fai mai a le toatele, this is the reality. O lagona, aua leaga e ono sui ai ma le taimi o le mafutaga ma le tinā ma le fanau. O isi foi taimi e te i le tinā ua leo tele atu, te i le fanau ua leo tele atu, ae le iloa e ese mea la e mafaufau ai ona o tulaga o le taumafaiga e tapena i le tofi. Ae faafetai i lou finagalo manino ma lou finagalo malamalama. O le a ta amata atu, te le i ai. O lea e te le o tu na o Samatau leaga o le itumalo, o le ta faatalanoaga foi, e ta te o ai i le lavaloa o le itumalo, leaga o oe o le sui faaolioli o le itumalo Falelatai ma Samatau. O faalupega ou te manatuaina e taaofai ai lo outou nonofo, o aiga ma Leulumoega. O lea o le a sauni le vaa o Leulumoega e toe tauva ma taumafai ina ia malu pea lau puipuiga i aiga. Aua o tatou faiva ia faatulafale tatou te o e saili solo aua aiga e faamaepaepa. Ia a o lea ua laualuga lenei taimi, ia se faatofalaiga foi a aiga i le falefitu e le toe se mea e tau nanatia. Muamua, o le a sou lagona i lea vaega, ae aumai foi, o lea foi na maua, ia, na fonoa foi i Niuapai, o le tua o Maauga ma Nuuausala, ia, aua lava se tulaga faapea. Ae o i ai sou manatu i sau foi paeaiga pe a avatu le faatuatuaga e ono lilifa faapea se tulaga o se tofa ma se faautaga e ono tausi ai le lelei o si ou itumalo. Se aumai se ta amata ai. Asiata o le 2 vaiaso talu ai, a la e taamilo ia le Vaega Faaupufai lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Salafai. Ma e na mafai ona ou maua ia le finagalo o le Falefitu o le Atagaloa o le a ta le 11 i le po o le Aso Lulu. A o la e togalauapi ia le Vaega Faaupufai lenei i le afioaga o Manase. Ia, sa ou tatalo ai i le Atua ina ia mafai ona fesoasoani foi lea i le mafaufau. Ia, aua o lea ua agia i lumamea ma luga o upega tafailagi ma soo atulau ma so o se vaega lava o tekonolosi faaonaponei, ia le finagalo tutasi o le Falefitu o le Atagaloa po o le finagalo tutasi o le Aiga Tauaana. Ia, ma o le mea moni lava Asiata, ia, e le i fiti ia se lagona ia te au i le ituaiga fiti foi lea e fiti ai, tulou le i'a pe a tu ai le matatao siusii. Sa toa lava ia le tai ma ou mafaufau i upu foi a le atunuu, e leai se isi mea e saili ai Malo vagana lalo, lalo saili ai Malo. Ia, ma se tasi o upu e masani ai tatou tulafale, ia seu malie lupe o le foaga, a o agiagi malu le fisaga. Na ou lagona i le taimi lea, ou te le faataumatatao pe i ai se tā e sii pe tee foi le uluga i le finagalo tutasi o le Aiga Tauaana ma le momoli mai o le Afioga, ia, e ala i le Tui Sanifo sa feaveai, o le latou lea savali. Ia, ma e tatalo lemu i le Atua, ia, ia maua pea le toafilemu latou ia, ia, i nei vaitaimi o le vevesi, o le lē mautonu, aemaise taimi o le faatali ai o le atunuu i lana faiga filifiliga ia Aokuso 29. Sa mafai ona faasoa e le Taitai o le Vaega Faaupufai, ma e sa ou fai i ai, e taoto ai faapea, e sau malama o nuu. Ma e leai se nuu e popea, e sau ona malama. Ia, o le lagona lena Asiata sa ia te au. Ma ou faatalitali ai, se i fonoa le matou nuu, aua o matou lava ia e pei ona e saunoa, ia ma fetalai foi i tatou polokalame lenei, e lua lava upu e tau ai faalupega o le itumalo, paia o le Aiga Tauaana, ia ma se vaivai o Leulumoega. Ia, lea la na fonoa ma ua tasi moemoe ai ia lo matou foi nuu, ia, ina ia tatala ia le palota. Ia, lea la i ai le faamoemoe o lo o loma i le Aso Gafua nei i le aso 4 o Aokuso, le itula e 12 o le a mafai ai, ia, ona faataunuu ia le faalauiloa a le Vaega lenei Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Malaefono i Niuapai, ai te lea i ai upu e le liliu. Tulaga e pei ona e fetalai Asiata, a faapea o fea e to i ai le pule a le itumalo, ua ia te au le lagona, ua tatau ona toe tuufaatasi le itumalo. E le aoga ona taapeape faapea le itumalo e ese le finagalo o le Aiga Tauaana, ese foi se vaivai o Leulumoega latou ia. Ae afai e to le pule a le itumalo ma manuia ia le taumafaiga o lo o taumafai ai nei, o lou lea lagona Asiata, tuusao lava, ua tatau ia ona toe maopoopo le itumalo ma toe osi e pei o le mea sa taoto mai ai e o matou tuaa, ia ua lagomau mai tiasa ma saga mai ia pouli ma taoto mai tiavau, ia ae aua ne i fetotoai faapenei. O le mea moni ia, e lelei le toese i nuu potopoto. Ma o le lagona lena ia te au lenei o le sui faaolioli o sa matau latou ia, ia ina ia mafai ona toe tuufaatasi le itumalo pe a faapea o fea e to i ai le pule a le itumalo. O le isi foi lea mea e fia faamanino Asiata i le faafogafoga mai o le itumalo sa matau ma Falelatai, o le tofi lenei e pei ona e fetalai, e le o se tofi e na o sa matau e pei o le igoa matai lea ou te alu ai. O au o le suli o le aiga Sa Tanumoa i le nuu lea o Siufaga. Ia, o au foi o le nanai, ia, o au o le asi. O lona uiga, e le o se tofi na o sa matau Asiata, o le tofi o le itumalo. Leaga e i ai lava isi siuleo ia e sau i tua, toso mai le tofi i Samatau, ua leva e le o toe pale se Samatau i le tofi. Leai, o lea ou te fai tagata o le itumalo, faamolemole, e le o se tofi na o Samatau, o le tofi o le itumalo, o au o le asi, o au o le nanai, o au o le suli faatanumoa, o au o le teleiai, toe fanaea. Ia, o le tali atu lea i le tatou polokalame i le afiafi nei ma le faaaloalo Asiata. Ua logo faatuituila lau folasaga manino i le ta fesili amata. A ua logo tino matagi lelei i le faafofoga mai a le atunuu e le taumate. Leaga e i ai le tala a i ai se taitai e tatau ona sili, o le tagata na te aumaia le filemu ma le maopoopoga. O le mea lea lea ua matua fatu matuna ai le vaaiga e le gata o le lalolagi o Samoa, a o le popo foi i totonu o si o tatou atunuu. Ae faafetai leaga o lea ua e tali mai ma le isi au fesili na tuu e alu atu, a ua faaosofia moegaluaga i lau faaukaukaga Leulumoega. O lea ua e talanoa tonu lava i le fesili na ou tau lona lua atu, po o i ai sou faamoemoega i lou itumalo, o le a le mea e muamua fai pe a pale lou vaa folau e ala i le faatuatuaga a le itumalo. Ae faafetai, ua laga i ai lou talitonuga, e le mafai ona nanea ni a tatou tala i le vaitele, pe a le mafai ona faaola i totonu sa tatou upu ma sa tatou tala i le teuga o le itumalo aemaise foi le nuu. Faafetai tele i ai i lau faatofalaiga. Lea foi ua faafofoga mai ia le toatele o le polokalame Tumu i Samatau ma Falelatai. Ia lea ua latou faafofoga mai. O le a ta o i le isi vaega. Ese mai manulauti lava ia a le Vaega Faaupufai i lona aoaotetele. Ae le kaumate e i ai lava lau faatofalaiga. E i ai foi vaega ua maea ona e silasila totoa i ai i totonu o lou itumalo, e ave foi i ai lau faamuamua pe a e pale ma avatu le faatuatuaga. E mafai ona e saunoa mai i nisi o vaega. Asiata o le a ta faitala ia le afiafi nei vaeane ia le faafogafoga mai o Samoa, ia faapea foi ia lou itumalo. Ua maea ona tapena le lauga mo le Aso Gafua, ma e 5 mo mea o bullet points, o factors tetele ia. Ia, o le a mafai ona tapena i le Aso Gafua, ae le afaina e, o lea lava ua faafofoga mai ia lo tatou atunuu, aemaise ia le itumalo Falelatai ma Samatau. Muamua, ua ou manao e toe faafoi le falemai o le itumalo i le mea sa i ai, i le mea e tau o le health dispensary foi lele, mo le soifua lautele o le itumalo. E fai sina mamao mai o Leulumoega ma le falemai i Faleolo, Asiata, o le mea moni lava lea. Ma e a faapea e mafai ona to mai le pule le itumalo e ala i lana palota i lou faatauvaa, ua i ai le lagona lena ia te au o isi na proposal ua uma ona fai, o le toe faafoi atu o le falemai o le itumalo. Ma ua uma foi na matou talatalanoa ma le tele o toeaiina ma o latou fanua, aua e te silafia Asiata, o le mea lenei o poloketi tetele ia a le Malo, e i ai loni tupe, amata loa ona oso le isi, oso le isi. O le mea foi lele lea e tau e tatou o le mea o le feteenaiga ona mo mea o fanua, land dispute. Ia, o le pule muamua lena o le folasaga o lea o le a sauni e fai. Lona lua, o le tamaoaiga o le atunuu ina ia tumau pea, le itumalo, tamaoaiga o le itumalo ina ia tumau pea. E i ai fanua o le itumalo, tuamaota ma tualaoa o le afioaga lenei, sa i le Esetete Tausi. Ma e o la e le o toe faaaogaina, e i ai le lagona, e tatau ona mai e galueaiina e le itumalo mo tulaga tau faatoaga, aua o tulaga ia e tele na mafuli ai le itumalo i lona aotelega, ae a lava ia mea nei o le tulaga tau tamaoaiga faatasi ai ma lona gataifale. Lona lua na, lona tolu, o le taumafai lea e uunai tamaiti i le aoga. O le mea moni Asiata, o lou lea background, i le 30 ma tupu tausaga o le tagata faiaoga, ou te fiafia e vaavaai tamaiti e achieve a latou accomplishment maualuluga. Ma o se tasi lea o mea pe a faapea e pale ia to mai le pule a le itumalo, ua tatau ona i ai ni CEO ma ni ACEO i le itumalo Falelatai ma Samatau. Ioe, o le mea manino lea Asiata, e ese le lelei ma le manaia i lau vaai o tamaiti o le itumalo ae atamai. Ioe, a ua le lelei foi i nisi mea, a la e maai le maka o le penkala pei o talatoina, e mafai ai ona fesoasoani i aiga, le itumalo, nuu ma afioaga, ia ae matau i le Atua ma lana galuega. O le pule lona tolu lena, o le pule lona fa, o le atinaeina lea o taaloga Asiata. E i ai le malae a le itumalo lenei i le nuu lea o Siufaga. Ia, tulou le faafogafoga mai a le atunuu, na o le pau le mea lea lakapi ai na o mea tuaolo, tulou. Ioe. A o se malae lelei e mafai ona avea as an international field, aemaise taaloga o le lakapi ma taaloga e fiafia ai. O le afioaga lea o Samatau, o le tala sao lava Asiata ou te le gugutu. Ioe, ma e le vivii foi tuli ona vae. O le matua siampini i taaloga o le volipolo. Lea foi la na ave nei, na avea nei le au tausaga nei, siampini aoao lava i le liki o le Sisigafua a le tatou motu tuaoi i Tutuila. Ia, foi mai laia lea, ma le tele o trophies la i o i fale o le nuu. Le uiga o lau faamatalaga, atinae tamaiti i tulaga tau taaloga, aua o le isi lea mea, o lea ua tele ai aiga e manuia ai, o alo ma fanau o le itumalo, ia i taaloga ma so o se faagatama. O le pule mulimuli, ua savali i le 60, lea o le a savali i le 60 tausaga, 58 lea o le a savali i ai. Lona uiga, e tele vaega o le itumalo e tatau ona i ai, o le pule lona lima lea ou te faaigoaina o infrastructures, po o poloketi tetele a le itumalo. O lo o i ai le auala laupapa i le tamai foiala lea i Matautu e tau o Falevai. O le la auala laupapa tulou, a oo ina pa le vai e le mafai ona sopoia i le isi itu le isi itu. Lea lava le tulou o le a tuu au i le tugamau, o le auala laupapa la. Ma ua tatau ona pe a to le pule a le itumalo, o le isi lea poloketi e vaavaai i ai le sui faipule. O le auala laupapa i le fuiala lea i Falevai, ia le mea sili na leaga ai Asiata, o la e tu tonu lava i luma o le mea e afio ai le tama e tausi e le aiga tauaala. E oo foi la i tulaga o faleaoga, ua lelei ma matagofie le faleaoga o Samatau, lelei ma matagofie le faleaoga o Siufaga. E lua faleaoga o lea ua ou vaavaai i ai e le o lelei, ma e pei ona ou taua i le pule lona tolu, e tatau ona uunai tamaiti i aoga. I le upu foi lele a Barack Obama, better nation, better village, better district, e mafua mai better education. Ae afai la e le better education Asiata, lona uiga, tele le faaletonu o le mea a tatou. Ia, mafuaaga lena, lea e ala ai ona uunai aoga ina ia atamai tamaiti. E le gata o faleaoga, a o tulaga o auala galue. Aua afai o le pule lona lua o fanua sa i le estate tausi, e tatau ona lelei auala e access i ai. Ia, mo le faafaigofie i le itumalo, ia ona galueaiina fanua ina ia mafai ai ia ona faatulaga vaega tau tamaoaiga. Pei o vaega tetele ia e 5 Asiata, o lea ua ou manao au ia, e mafai ona faasoa i le itumalo pe a tala soifua, ia, i le aso lea o le faalauiloa, le aso Gafua, aso 4 lea o Aokuso. Ma le faaaloalo. Alo, faafetai, faafetai tele i ai. Faafetai o lea ua fai le ka breaking news i luga i le taimi lenei. Lea la, ae manaia aua leaga o lea ua faitau atu i komeni a le toatele o Samatau ma Falelatai, aemaise foi o le atunuu. Faafetai i lau faatofalaiga ma le faautautaga ma le seusilasila. Aua leaga e pei ona ou fai atu, e ese lava le vaitele, ese lava i ia i le vai manino ma le vai tofo, aua leaga e muamua tofo i i faatoa foi faatoa alu ai i le vaitele. Ia, ae faafetai ke ofo au se Falelatai ma se Samatau o le tatou itumalo. Ioe, o lea ua e talapipi, ua e autala, ia ua matua i ona tulaga maioio. Muamua falemai mo le itumalo i le mea sa i ai muamua. Lona uiga o lau faatofalaiga foi lea e te manumanu i le soifua maloloina o le itumalo. Sau le lona lua, ia, o le tamaoaiga o le itumalo, ia faatumau pea e ala i tulaga o nai fanua ma tulaga o lo o faaaogaina foi i totonu o ou eleele. O le tolu, nai tamaiti le aoga, o le matuai ou fiafia lava i le vaega lea. Ma e so o se faipule lava foi e tatau ona tulai mai, e tatau ona matua ave le faamuamua e pei foi ona e... Ia le gata i lea o le atinae o taaloga, ou te le tau selu atu, ou te le faaseseina foi lou finagalo. E so o se falagamaea foi e le misi lava foi ta ma fanau. A tatou talanoa foi i le tatou Manu Samoa, o le isi lava valu flanker le tama o Murray Faasavalu. Ia o le tama foi o le Aiga Tauaana ma le tele lava o lo o manuia ai Samoa. A o au tama e faafailele ma poloketi tetele mo le itumalo, malo faafetai. O le fesili lea ou te fia fesili atu ai, ae ta te le i o i poloketi ma anavatau a le Pati, aisea ua e filifili ai e te tamoe i le FAST? Se aumaiga sau faatofalaiga. O le matua feilafi mai foi o le sau lea e sau ai isi Vaega Faaupufai. O le kola a le HRPP, o latou foi manulauti. Lea foi ua silasila atu i le sau a le SAP. Ia oka foi le feilafi ma tulaga faapena. Aumai le faautaga a Leulumoega ma le faatofalaiga. Se a ua nanau ai lou loto e te tamoe i le faamalu o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi? Asiata o le mea moni lava ia o Samoa ma ona tulaga faavae, la e i ai le manulauti. E mafai ona ou fai atu, la e i ai le mission statement a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma e faapea lona faitauina, o lou atunuu, o lau agaifanua, o au tu ma aga ma mea uma ia. A o le upu e sili na taua ia te au Asiata o le mission statement lea po o le manulauti aoao a le Vaega Faaupufai lenei, o lou aiga. Ma e i ai le talitonuga, lelei aiga, lelei nuu, lelei nuu, lelei ekalesia, lelei ekalesia, lelei itumalo, lelei itumalo, lelei le atunuu. Ia, mafuaaga lena, muamua, ua filifili ai, ia, ina ia mafai ona tauvā i lalo o le tagavai o le Vaega Faaupufai nei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o sootaga o aiga. Le upu foi lele e masani ai tatou, e le toe muliauma eseese o tatou sootaga o lea ua sootulutulu. Ma e a malolosi aiga, ua mafai foi aiga ona faamalosia le tele o isi mea ia sa ou taua, e i ai nuu, itumalo, ekalesia, aemaise ia lo tatou atunuu. Lona, e le o toe po malae ia le silafia o le atunuu ma e le o toe taulagi ia le iloa o le atunuu i le mea o lo o aga i ai le au i vaitaimi lenei i le tatou Malo. Ia, o le mea moni lava ma le faamaoni, ia, e le mafai ona tuua i faapea alu. E le mea moni Asiata, e le mafai ona tuua faapea le faigamalo e alu, se i vagana ua o tatou tutū faatasi i se suiga e tatau ona fai ai. Ia, ma e se tasi la lea o suiga e pei ona molimauina lenei 3 tausaga o le paeaiga, ia, o lea ua mafai ona silafia e le atunuu ia le mea e lolo i ai i o latou finagalo ma o latou taofi. Lona tolu Asiata, e pei o le isi lea mafuaaga na ou mafaufau au ou te tamoe i lalo o le fua lenei, e taua ia te au upu foi e lua, accountability and transparency. Mo le silafia Asiata ma le faafogafoga mai o tatou paaga, e i ai mea i le 40 tausaga sa nana. Ia, o le mea tonu lava lea. Po o fea lava le mea sa nana, ia, o lea ua i ai i le taimi lenei, lea ua apalai upu ia e lua sa ou taua. O lea ua mafai ona manino, ma ua mafai ona silafia lelei e le atunuu ia tulaga e i ai mea ia. Silasila foi, ua e vaai i le salafa o le tamaoaiga lea ua i ai. Atonu lava e fai ma mea ula isi taimi, ia, tulou le faafogafoga a le tatou atunuu, suo, uilipaelo, pa uaea, faamolemole alii, leai se mea o le olaga nei e maua fua. Faafetai o lea ua maua fua. Ioe. Ia, ma o le maua lea e avatu ai e atinae ai o tatou aiga. O lona uiga, o le tamaoaiga sa i ai i taimi ia sa natia i fatualavai po o fea lava le mea sa i ai, lea ua salafa i o tatou aiga. Vaega tetele ia e tolu Asiata, na ou mafaufau ai, ua tatau ona ou tauvā i lalo o le tagavai o le Vaega Faaupufai nei, ae sili lava ia te au le taua o aiga, leaga o upu a lo tatou atunuu, e mafiafia le toto mo tatou sootaga nai lo le vai. Ia, o le fesoasoani atu lea ma le faaaloalo Asiata i le tatou polokalame i le afiafi lenei. Malo faafetai. Faafetai o lea ua matua tali manino le faafesili. Ia, ae ua ogatasi foi ma le faatofalaiga a le toatele foi o i latou lea e sila maimoa i lenei taimi, ma taputapuai le ta faatalatalanoaga, aemaise foi o lou itumalo. Se aumai sou finagalo i lau faafesili, sailiga o le amiotonu. E leai ma so'u faalogologo atu e gaugau mai isi Vaega Faaupufai, tulou. Ae tasi lea vaega o lea foi na va ai ma le fogavaa o le faauluuluga po o le leadership a le Vaega Faaupufai a le FAST. O le upu lava lenei i le sailiga o le amiotonu. A o lea ua fai ma se tasi o muaau faalele a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aumai sou finagalo. O fea o taoto tonu ai lou finagalo, ae e mafai ona e faalautele mai se vaega e afua ai ona matua e lagolago i lea mataupu i le sailiga o le amiotonu totonu o Samoa aemaise o i latou foi o lo o i tofi tetele. Asiata o le mea moni lava ma le faamaoni o se tasi lea o vaega laualuga i le faatofalaiga ma le finagalo tatala a le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga Laaulialemalietoa, o le sailiga la o le amiotonu. O upu foi e masani ai lo tatou atunuu, ua ilo vea ma ua i fale ia le matega. Atonu o le mafuaaga lea e le o faataua i nisi o vaega ia le tulaga lea o le taumafai e saili le amiotonu ona o tulaga faapena. Ma e tatou te masani Asiata i upu a tatou nei tulafale, e asa lava le faiva, ae le asa ia le masalo. Ae foliga i lau vaavaai i le 8 agai le 9 masina talu ona matou nutimea faatasi ma le tele foi o nisi sui faaolioli, mai lava ia Tesema o le tausaga ua tuanai e oo mai le aso i le pati ma le Vaega Faaupufai lenei, na ou iloa ai, o se tasi lea o priority, ia, o se tasi o faamuamua o lo o aumai pea le Afioga i le Taitai, ia, o le taua lea o le sailiga le amiotonu. Ma ou te iloa, o le o lo o i ai se mea e noanoatia ai pei ona noanoatia lau ao taemanu tavae vaeane le afiafi. Nisi o tulaga e afua ai ona le naunau isi, saili le amiotonu. Ma e pei lava ona ou taua Asiata, ia, po o le a lava, e asa le faiva, e le asa le masalo, ma ua i fale le matega, ma ua ilo vea i tulaga e pei ona i ai ia le ia mataupu tetele, laulau tetele o lo o taoto i le taimi nei. O le mea moni lava Asiata, ia, o lo o tagi le eleele, tagi le eleele le toto masaa, ia, tulaga faapenei, ma e foliga mai ai ua satia lo tatou atunuu ma le tausiga o le upu laitiiti foi lele na lua mataitusi, VA Malie. Satia ia le tausiga o le va e le gata o taitai, o i latou e fai ma faauluuluga o le atunuu lenei. E le o toe po se lilo Asiata i le silasila i luga o upega tafailagi ma le tele o sooatulau ma tulaga o tekonolosi faaonaponei. Ia, ua leai se va. Ia, ona la o le le faia o le amiotonu. Ia, ma o tele au taimi ou te matamata ai. Ia, ma ou faapea ai au, ia, talosia ia e sau malama o nuu, ina ia mafai ai ona fofoa la mea, ma i ai se taimi e mafai ai na aua ne i toe fesopoai le va lea. Aua o le mea, mea moi ia Asiata, ua sopo tuaoi le va. Ona o le le faia o le amiotonu. Ia, ma ena e te silasila i ai faamatalaga a le tele o isi tagata i luga o le upega tafailagi. Ia, ua oo lava i le mea e gata ai mea. Ia, na ou tatalo lava lea i le Atua. Ia, talosia ia e i ai se taimi e sau ai malama, ina ia mafai ona maua le amiotonu. Ia ma toe sologa lelei, uli ma sao, ia le sa o Samoa. O lea ua oo i le taimi nei, ua amata ona alu e pei o laau tau foi na fanua, e le gata ina faamatega tau, a ua faauliulito le alu o le sa Samoa ua le tapasa. Ia talu ai la tulaga faapenei, a o le tatou lea tatalo, ina i ai se taimi e mafai ai ona toe malamalama, saili le amiotonu, ia ma toe faatonutonu le sa o Samoa lea ua amata ona satia, ia ma le faaaloalo. Faafetai tele i ai. O ua aotai ai ai i le vaisua lea ou te fia tapa sou finagalo. Leaga e tasi lea mataupu ua matua va, ua satia ai lava ma totonu o le Vaega Faaupufai i lona taitaiga. Ae le na ma le laina, o le tama fanau lea e tapisa ai. O le alo e faasino i lau tausiga, o le faasavalu. Tulou le afio o le matua moepo, aemaise foi au vaaipeau sa luma. Ia, o aiga ia e te tausi, o tama fanau e te tausi. A o a fa i le tofa e avatu e le itumalo? E ke matua e agoago i le mataupu lea. E te lagolagoina le matua suegi i luga o le mataupu lea na maliu ai se tasi o au tama fanau. Se aumai se finagalo. Asiata o le mea moni a upu o le tatou atunuu e sili na tele ia gafa o le tagata nai lo aa o le laau tulou. E le mafai ona tuuaulafo mataupu faapenei leaga o le tama fanau a le eleele. Mea moni a lea. Ma e pei ona ou fai atu, ou te nanai, ou toe asi. ia ma i ai sootaga i le afioaga i Falelatai, tulou ia ia le Foiala i Matautu. Ia, ma e le mafai ona tuuaunoa ia tuaiga mataupu maaleale faapenei, e tatau lava ona saili le amiotonu. O le mafuaaga lena Asiata, lea e le o mama ai ia mea faapenei i le taimi lenei, ia ina ia taumafai e saili pea le amiotonu. Aua o le mea moni lava Asiata, ia, pei lava o le isi fesili lea sa e fetalai ai, o le avega ma le faafafa le mea lea ua i ai i le taimi nei. E le gata o tulaga uma faapenei, ia, ae o se tasi lea o mataupu laualuga, aua o aiga e tausi e se vaivai, faautautaga i inei i lou nofonofo atu. E le gata o le aiga o Satuala, ia, o le taulagi mavaega, ia, a o le aiga tauaana, ia, faalima ia ia aiga le tai, ia e oo atu i ai so matou vaivai. A o le mea moni Asiata, e moni a au, e le mafai ona tuufau le mea lea ma tuuloa e alu. E tatau lava ona tapena le amiotonu, leaga o tagata e tau lelei i ai, ia o matou foi gafa ma faia ma le faaaloalo. Malo faafetai, na outou faafofoga Falelatai ma Samatau. Seivagana le tagata e le alofa. Tulou, upu tuusao, leaga o matou gagana faafaleupolu ia. Seivagana le tagata e le o i ai se alofa i lona loto. Ia na faapea laia e kuu ai faapahagagoa faapea. Ae faafetai, leaga o se mea na i ai lou talitonuga, e le faapea foi o se tala a pea ua tatau le pua ma lafo. Na i ai lou naunautaiga ma lou talitonuga i le paeaiga na tea nei. O le lauga lea a Lupematasila Kologata, tulou ua taua le suafa. O lana lauga lea i le Palemene, sasa, sasa, sasa le suega o le amiotonu, leaga o lana, o le tama na tausia o le faasavalu. Tulou. E i ai foi ou sootaga tetele, e i ai ou sootaga i Falevai, le ala lea e ala ai ona mimita lou loto, ina ua e afea le auala laupapa lea. Ioe, e te tapenaina. Faafetai. Ae o le uiga o lau faamatalaga, na ou naunau lava o le lauga lea a le sui usufono sa i ai i lena paeaiga, ia matuai alu uma i ai, e faailoa i nuu, i tagata o le nuu ma le itumalo, I care for you. Ah. E oo foi e pei o le saunoaga e fai soo e le tasi o polofesa, I don't care how much you know, but I wanna know how much you care. Ai. O le mea lena lea ua tele nei, o le omai o sui ma faipule faalala mai how much they know. I know this, I know that, o lou faailoga lea, o lou faailoga lea. A o le fesili, e te alofa i tagata? Ae faafetai lava i le faatofalaiga. O le ala lena ua ou toe manatua, se o fesili lava, po o fea o taoto i ai, a lea ua malama i ulugalu. Ia, ou te iloa tasi lea vaega e ave i ai le faamuamua lea a le, a le, a le Tofa Teleai ma le sui o le itumalo. Saili le amiotonu leaga o i, ua tele, ua mapuga uma mai ai i luga ma le anoanoai o isi mau. A o le ki, o le ki o le maliu, tulou foi, o se tama fanau o lena itu o le itumalo. Laaka omai i le poloketi. E a mai le faatautaiga o le poloketi i lena paeaiga? A o lea ou te fesili atu alaga, a, sa tatau ona taoto i se tulaga lelei, ae se i aumai aua ou te le i maua lava se avanoa e update mai ai le poloketi a Samatau ma Falelatai i lena foi paeaiga. Se i aumaiga se faatofalaiga, a o a ni vaega na e silasila oe ma e tagatagai? Mea la ia ou te iloa la u toe faaleleia, pe o mea sa tatau ona ae tatau ona toe siitia. Se i aumai se faatofalaiga. E leai se faiva asiata e aunoa ma le maumau. Ia, ma o upu foi e masani ai ia tatou o le tai ma le ofe, fuata ma le lou, vaitau foi ma le laau e totogo ane ai. O te le i aafia tele i le poloketi a le itumalo vagana ai lou uso laitiiti lea i le tofa ia Pau. Peitai, o lau vaavaai lautele, ia, e tele vaega na lelei. Lona faataitaiga, o le afioaga o Siufaga, sa mafai ona tu ai se faleaoga sili na aulelei ma matagofie, poloketi lea o le miliona. Faapena foi i le matou nuu i Samatau. Silasila ase i le faleaoga o le matou nuu i Samatau, e pei o se tamai hotel foi i le lima lelei foi o le afioga i le Agai o Tupu, ia, ma le falefa o le aiga Sa Lemalama. Ia, ma o tulaga ia lelei o le poloketi. E oo foi i fale komiti latou ia, na lelei peitai. Na i ai ia tala salatua sa ou maua ina ua mafai ona ou matamata i lo matou nuu i uta i Matautu, ia, i tulaga o le suavai taumafa. E pei lava la ona e fetalai ia Asiata ma tau faamalamalama le tatou poloketi, o isi la vaega ia, o lea ua laualuga nei i le lisi a le sui faaolioli fou lenei, pe a faapea e to mai ai le pule a le itumalo. Mo le silafia Asiata, e leai se isi mea e sili na tua i ai le itumalo, nai lo le suavai taumafa. Ae afai e fai ma faaletonu, lona uiga, e tele lava la mea i ai. Ia, na e silafia e le atunuu mea e oo i ai. Le lelei le tausiga o le soifua i le tino, le lelei ma isi mea na e tou te silafia mea e tua i ai fale. Ia, ma le lelei ai loa ma le tele o mea. Tulou le afiafi lenei ma le gagana e faaaoga. Lona uiga, ua laualuga ia te au lenei ma le faataotoga atuga o le tele o proposal nei pe a faapea e manuia le taumafai. Ia, tulaga o le suavai i afioaga i vaega pitonuu i uta o le itumalo. Tulaga o auala galue e moi o la ua amata, peitai, ia, e na o le 200 mita le mea la e oo i ai le malosi. Ia, ai o le taumafai o le tele o afioaga e tau posiposi ia tupe, ia faataitaiga o lou itumalo, ia, e tai 100 a le nuu, lona uiga o Samatau, Falelatai, Pata ma Uta i Matautu e tai 100. O le mea sao Asiata, e le mafai e lena 100,000 ona fai i ai se poloketi tele e fia faaleleia. O lea foi la ua taoto i lou mafaufau pe a to le pule a le itumalo, ia, ina ia mafai, ia, ona i ai nisi tulaga e fai, ae a pe a faapea mai muamua le isi mea pe a faapea e pale le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia Aokuso 29, ia ave muamua i le isi nuu, a mai le isi, ave i le isi nuu. Ia, aua o le mea sao lava ia, afai o le 100,000 lea e tufatufa pe a faapea ou te alu atu au ia pe a pale, ia to mai le pule a le itumalo alu atu faaauau mea ia sa fai. O lona uiga, e uma ae le mea tulou Asiata o lou gutu ma le afi, na o siusiu ma afa poloketi mea e fai. Lona uiga, e tatau ona fai le poloketi atoa, le mea lena lea ou te mafaufau ai au, ia au ia pe a manuia ia lenei taumafaiga, ave atoa i ai, ae faatalitali le isi miliona, ia toe ave atoa i le isi nuu. E faapena le ituaiga vaivaiga lea ua ou mafaufau au ia e fai. Ia ma le mafaufau, ia atoa loa le 5 tausaga o le Paeaiga. Ia, ae le o le toe i ai o le ituaiga mea lea e pei ona i ai, na e silafia e le atunuu. Lona uiga, ia, e uma ae ia se Paeaiga e 5 tausaga, e le o mafai ona atoa tino o se poloketi pei o ia upu a lo tatou atunuu. Ia, ma le faaaloalo Asiata. Malo faafetai, faafetai i le faautaga. O le ala lena lea e avatu ai nai au faafesili se i aumai le faautaga ma tasaa le tofa. Ia, ae faatapena ai le ekisi a le itumalo. Ioe, aua leaga o lea e tau fesili le mafaufau, ia, po o a ni vaega na laugatasia mai ai aemaise o le poloketi i lena foi 4 tausaga ua tuanai atu. Ae ese le taua ma le manaia o lau faatofalaiga. Sau lava le isi miliona alu sao i Falelatai, sau le isi miliona Samatau. Lona uiga e uma aega le 5 tausaga ua tai 2 ma le afa miliona pe a faapea e sau loa le miliona mulimuli vaelua tutusa loa. Ioe. Ia, ae faafetai. O le fesili lea ou te fia fesili atu ai, ua leva ona e tautua i le Malo. Ou te fia fesili atu lava leaga i te i ua misi ia te au. Na i ai ni faalauiloa faapenei sa faia mai e nisi o vaega, aemaise le HRPP, foi lele i ni tupe e tufa, leaga lea ua ou talanoa atu aumai sou finagalo i faalauiloa ia ua aumai i le taimi lenei. Lea ua aumai le pelega, lea ua aumai le kola, lea ua aumai le afe mo pepe fou. Ia lea foi ua aumai ia faatofalaiga a le SAB latou ia. Ae mai le tuanai atu o na tausaga ua leva ona e tautua ma tulaga faapena. I totonu lea o le aiga lea ou te tau tulitulia, na i ai ni mea faapea o e manatua, na tufatufa faapenei foi i si o tatou HRPP a o i ai foi ma pulea mai Samoa i na ona po. Siata o le mea moni lava ia o le tali sao lava ia e leai. Aua o aso ia sa palota tofi o itumalo e mo mea o suafa matai. Ia, sa alu lava le tagata o lea e tauva, ia, ma fai ana ia tufatufaga po o le a le ituaiga kemipeni ma le ituaiga faatosina e fai i le taimi lena. Lona uiga e foliga mai, o le campaign strategy a le tagata faataitaiga o lou lava itumalo, na e alu lava oe ia e fai. Ioe, e le i faapea na masii atu ia se pa, ia se Vaega Faaupufai pe lolou atu po ua masii atu ia le fala siisiigata ina ia fai se faatosina tele ma aloaia ia le tele o a foi o tagata palota i ia taimi. Lona uiga, o le tali, e le i faia ni mea faapea i aso ia. E oo lava ina ua sui le Pelepesite ma taumafai, o la lava i le vaega lea, le Vaega Faaupufai o tagata e ia ia tau o tagata, latou te le i faia lava mea ia. Lona uiga, o le faatosina sa fai vaitaimi ia Asiata, it was particularly to your own constituency, to your own district. E le i ai se, se avanoa e mafai ai ona taofa'i Samoa i le latou tofa ma le latou faautautaga e pei o le mea lea ua i ai i le taimi nei. Ma e le o toe po se lilo ina ua tapena le faiga palota o le 21, ia o lea na mafai ai loa ona fesili le Vaega Faaupufai lenei i le tofa ma le faautaga a Samoa. E le gata la o Samoa, but ua particular i le vaega lea itumalo lea e te tauva mai ai. Ia pei foi la o au lenei, lea ua soo Salafai Asiata, lea ua faasolo mai o le soo lea i Aana Tasi. A ua ou sau au i tua e tapena ia le faamoemoe mo le Aso Gafua. Lona uiga, e le gata o lea ua amanaia e le Vaega Faaupufai nei le tofa ma le faautautaga mamao a Samoa o le aiga as a whole, a o vae, a o mo mea o itumalo taitasi, ia pei ona i ai le itumalo lea ou te tauva atu ai. O le tali lava la ia Asiata, leai, e le i faia muamua lava nei mea, o lea ua tatou faia i le aso. Ia, ma le faaaloalo. Malo faafetai ua e taua road show. Malaga i lena ma le laina o suiga nei na fananau mai ina ua faavae le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Aumai se itu lelei ua laga o lea ua e taua ua tou taamilo i Salafai. O taimi muamua ua fai ai nei mea. Aumai se itu lelei, o le a sou lagona i le faatautaiga o nei mea o road show, lea foi ua e join ai ma lau tofa, ia lea ua sau i Tumua ma tulaga faapena. O a ni itu lelei aemaise o miligatino mai itumalo faamolemole? O le itu sili lea na taua Asiata, o le mea o le feiloai, fofoga fesagai, ia ma mata fesilafai. Ioe. A o i e te iloa ai Asiata, le tausiga o le va. E fai sina loloto faautautaga a le tele o toeaiina o lo o leoa ia afioaga ma itumalo. Ma e koe ngā kama foi e sia ua lava ne i ula i ai se kamekeke e kaele pisipisi i ai. Ioe. O tama sasao a tama ia, vaega muamua na, lua, ua maua le avanoa e mafai ai ona militino faatasi e le gata o le itumalo, a o le aufaigaluega. Asiata, o le mea moni ma le faamaoni, o le isi sui faaolioli e le i alu se lotu, matua liua ai ai, e ese le anoa ma le loloto o mo mea o feau faaleagaga, ia o lo o mafai ona tapena e le tele o le aiga o Sa Levi, ia po o auauna a le Atua. O lona tolu, o le mafutaga mafanafana a le Vaega Faaupufai lava ia. Ua mafai ai ona silafia e le isi sui tauva, le isi sui tauva, ona vaivaiga, ona malosiaga, o strength ma ona weaknesses. Ia, ua mafai ai, ia ona fesootai i le togalau o piga lea. A o le laualuga lava Asiata o le taamilosaga sa i ai, o lea foi ua i le motu i Tumua, o le sagisagi fiafia mai o tatou tagata. Ou te le faia se tala faamaualuga Asiata, ae o le, o le, o le, o foliga o tagata, pei a upu foi o le tatou atunuu, e muliga ni oli a o ni foli. I lo latou lagolago, ia, i lo latou talisapaia, ia, ia latou tatalo, ia, ma le taumafai ina ia tamau pea le Vaega Faaupufai nei, ia, e toe faaauau le Malo i le taimi lenei. Aua o le mea moni Asiata, o le Malo lea i le taimi lenei, o le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma o le laualuga lena o ni mafaufauga e pei ona i ai ia le taumafaiga lenei e taumafai nei, ia faaauau pea ia le pulega ia a le tatou Malo lenei, pe a faapea o le a le finagalo o le atunuu, ae to mai la latou pule, e oo foi i lou itumalo, ma aumai la latou faaaloaloga, ina ia mafai ai, ia, ona toe tapena ia le Vaega Faaupufai lenei, velo se aso, paepae se maa, ia, ati se motumotu, asu se ipuvai, ia, aua le tautuaina o Samoa, ia, e le gata o aiga, ia, o le atunuu ma le nuu, ae sili ona matau le tautua i le Atua ma lona finagalo ma le faaaloalo. E le toe e tele ni au fesili lea ua atoa le itula o le ta faatalanoaga. Vai le taua tele o lou naunautaiga. ina ia e maliu mai, ia afio mai foi le sui faaolioli. E i ai le tala a matou faa-Savaii, tulou ni ou tu Savaii, po o le motu i Salafai, ua mumu atoa Salafai. O lea ua taamilo i lou motu. O lea ua e muaauina mai ia le faatalatalanoaga o sui taitasi ia i luga o le tatou polokalame. Se i aumaiga se faatofalaiga e usoa e pei o le tala ma le tulaga o le tatou i taotoga Upolu. Le a se lilifa ua i ai se vaaiga mo tatou foi Upolu? Ia, Asiata e le i fesoasoani atu i le tatou fesili lea, o le mea muamua, ia, momoli atu alofaaga i le afioga ia Aumua, usoalii o Sa Aumua, e a le afio o le Maopu o le Tuiaana e tausi le fofoga o Fanaea lea e tautala atu ma tau i tua, vaeane upu i Fagafeuo. Ia, alofa tele atu i lau afioga Aumua Too, ia, talitonu, ia na e maua lou soifua, maua lou malosi i ina. Ia, aua e te sau i inei i le tatou nuu e, o le avega ma le faafafa le mea lea e i ai, lona lua. Ia, o lou tina o le Savaii auliuli. Sa tufia i le aiga o Vaavale. Ia, o Saasaai i le aiga o Vaafusuaga, Sasina i le aiga o Fuiavailili, ia, Neiafu i le aiga o Tamasuafa, faapea foi Tapaaulefano ia Titi ma Fai, ia, ma upu i Falemoa. Ia, o lona uiga, leai se vaega, leai se pito o polo o le loomatua e mo'i o la ua malolo mai i tuugamau, vaeane le faafogafoga mai o le tatou atunuu. Peitai o le 4 ia tausaga o le soifua. Tulaga e pei ona i ai le faalauiloa i le taimi lenei, Asiata e moni lelei, Salafai lava ia, ia ta te musu e fai se tala, a o le mea sao lava ia, ia ua mumu faasoloatoa, e ui lava o lea e faapea mai lea vaega, ia o le toniga le au lakapi a Tonga. Ia ae e i ai lava lou talitonuga faatulafale, e vevesi lava isi, ia e to'a lava le tai i lou mafaufau, ua tatou te amanaia le pola e motu i tua. Ia, leaga e i ai, o tua atu o le siusiu o le upu lea Asiata, e i ai lava upu faaletonuga e lelei le pola e susu ae leaga le pola ia faauma ia e le tatou atunuu ma paaga e faafogafoga mai. Ia, ae o tulaga e pei ona i ai le maimoaga i le taimi lenei i le motu i Tumua, o le mea lava e tasi. Ou te le faufaua se tala Asiata, ae o tulaga e pei ona i ai Salafai, o lea foi e taoto ai le motu i Tumua. Ia, pei la o le aso, ia lea sa i ai faalauiloa i Sagaga ma Aana tasi, Aana muamua, ia tulaga lena e pei ona i ai. Ia, toe i ai isi tagata ma latou faamatalaga e fai mai. O lea lava e fai le galuega lenei, ia, o le faalauiloa, aumai le tofa tatala a Samoa, o fea taoto ma lilifa i ai. Ia, o tulaga lena o le a i ai le tatou faiga palota i le aso 29 Asiata ma le faaaloalo. Tele o lea o le a oo i ou eleele e talabalai i le aso Gafua. O le avanoa lenei, aumai lau faatofalaiga i tapenaga. Ia aua leaga e le mafai ona fai lua i ni nuu se, o le itumalo, e tasi lava le nuu e filifilia o le itumalo. Ou te iloa lea ua vaai atu i le vaa seelua a Samatau ma Falelatai lea ua talimalo Samatau ia i le road show. O a tapenaga, ae o le avanoa foi lenei, ou te tuuina atu, ia e aumai ai lau faautautaga Leulumoega e te tausi vaatele aua au tama fanau. E leai lava se isi e le o maimoa mai i atunuu i fafo, le toatele e oo i totonu o Samoa i Falelatai lava ia ma Samatau, o lea lava e maimoa le toatele. O lou avanoa lenei. Ia, o a ni tapenaga o le a i ai le aso Gafua, ia ae aumaia foi le tofa tatala, ia ina ia avatu le faatuatuaga, ia e te avea ai le fua o le itumalo o lo o ee ai le ao o le Malo, tulou le, ia, aua foi le paia o aiga aemaise o Leulumoega. Ia, o le avanoa lenei e avatu i lau tofa i luga o le ta polokalame. Ia, taoto ia sa ma mamalu o le aiga Tauaana ma le latou tama, le tama e tausi e le itumalo, ia faapea foi Samoa aoao. Vaeane le afifio o le Falefitu o le Atitagaloa, Susu Faasavalu ma lona aiga, Susu Toivao na faalefia i ai aiga, ia faapea foi se faautautaga i Galuefa ma le Tula o Salogo, ia upu i le vae o Nofofia ma tagata o le Vavau ma le mamalu ia te oe Falelatai, ae a pata o tua ia o Maunga ma Nuuausala. Tainane foi ia le afio o le Falefaaolii, Fiame ma le Gafa ma le Saofaiga ia te oe Leulumoega, le nofo a ituaiga e a Niuapai ai te lea i ai upu e le liliu. Sa ia ma faiga i ai lagona, ia taoto ia, le fiso ma ona lau ma fata i mouga o ao, ia, e le mafai e se vaivai o te leai ona toe autala ma toe autalu, ia ma toe sii se isi matalalaga e pei o upu e fai i le matuauu ma le auseepapa, paia sa ma le avea. O upu e masani ai mo mea o toeaiina pe a oo nei ina ulagia faiva o tamaitai. Ia, fai mai loo matutua, sa ia ma faiga o le itumalo, fua la ia lea o lona tapiga ma tama ia, aua le solia le tapiga nei oneonea pipi, tulou. Ma ou te musu ou te toe oo i paia o le tatou itumalo, nei oneonea i sou vaivai. Ae lou itumalo, ou te tatalo atu i le ava, ia, ma le loto maulalo ma le migao tele. O le afioga ia Lupematasila Tologata Tile, le afioga ia Faalevaau Fasitau, ma au lenei o la outou auauna, o matou e uso. O upu e masani ai le atunuu, e talapalapa tama, e sosoo o latou faiā. O le mea lea, lou itumalo, ia filifili lau faiga filifiliga. Aua foi ne i avea le faiga palota ma le mea e va ai ia le fogavaa. A lea ua ou talanoa atu i le tulaga mamā, ou te le tau le pua ma lafo i uso nei. O au o le nanai, o au o le asi, o au o le suli sa tanumoa i se taimi, ia ona fai lea o le faafotutupu ma le faafotualii i le tausaga lenei i le suafa Tanumoa. Ia, ae tatou itumalo, ia olo le fua. Faifai malie le faiva, e le aoaia e lau puata ma faiga ma le matapia i le manaia. O lau tofa faatupu e saili ai ia se isi e suia le tatou itumalo, o le tama fanau a le itumalo, ae a le sailiga o upufai o Malo i le malae i Tiafau. Ma o lau tatalo, ia, to maia lau pule lou itumalo pele, ia, e fai ai au ma tatou ave fua, fai ai au ma tatou ave feau, e lelei au, ou te vae māmā, ou toe fai mea vavave. Ia, ma tatou galulue faatasi, e tausi le va o le tatou itumalo, o lea ua ou vaavaai atu, ua manunu le toau. Manunu le toau ufi. E ala i le tusi lenei, ma ua taoto ai faapea Asiata le finagalo o le falefitu o le Tagaloa ma le Aiga Tauaana. E i ai se taimi sau malama aua e le po pea se nuu, ae sau malama pe a faapea e tō mai le pule o lou itumalo o Falelatai ma Samatau, e fai ai au ma ave fua i le malae i Tiafau ae a le sailiga o upu o Malo. Ou te faamanuia atu foi i le palota a lau Afioga Lupematasila, faapea foi lau Afioga Faalevaau, o lea ua ou talanoa atu, tatou te taaalo ma talapalapa, tatou ua uso. O tatou ua tama fanau a le itumalo, ae tuu ia i le itumalo e fai lana filifiliga, o lana filifiliga mo se lelei o le tatou itumalo. Avea foi lenei taimi ou te faalalolalo atu ai ma faatoese atu i le tatou itumalo i se tu ma se aga ua le talafeagai aemaise lou nuu i Samatau, ou te faalalolalo atu ma molimoli atu, asuasu atu malu i puega. La outou silasila i se taumafaiga o se pati ua sala ma se fati ua le tautamalii i le faafogafoga mai, e matua le tuu ia te outou. Ma ou te tatalo ia outou faamagalo lau ona o le agaga moni o le tautua faaauau. Asiata e le o se fia tautua, o le tautua faaauau o le tautua ua leva ona fai, ae faaauau pea ina ia fesoasoani i le tatou itumalo, o tatou nuu taitasi, ae silisili i le Atua ia ma lana galuega. I latou uma o suli tama fanau, tama o le eleele, tama faasau o le itumalo o lo o ee ma papaaao i Aotearoa, Ausetalia, o le Malo i Meleke ma so o se tafa o le lalolagi ma a tatou paaga o lo o faafogafoga mai, faafetai tele lava i la outou tapuaiga. Faafetai ia outou tatalo, faafetai ia outou nonogamanu, ia e ula ai ia le mulila ma pōpō le fala ma fai le faiva o le tapuaiga, tuitui le mulipaga pei o upu e fai faiva o tagatia, ua manuia ai ia lenei taumafaiga o lo o fai. Ia tala soifua lo outou soifua i le aso 29 o Oketopa, ia i la outou pule ina ia toina mai, ia e fai ai au ma ave fua a le tatou itumalo mo le malae i Tiafau. O lau tatalo i le afiafi lenei, ia maua ia le tofa sasaa i lau susuga Asiata, ia lau fetalaiga o le sa falefa i ai Tumua ma le tofa tatala a Samoa, vaeane ia lou va i malae ma ou sa ma mamalu va i vanu ma le tifato, aua ne i gausia le tootoo pe sosolo le fue, ia ae a le tausiga o aiga, ia fafo ma fale, sili le Atua ma lana galuega, aemaise le tautuaina, ia o le polokalame lauiloa i le lalolagi, ia, o le faatautai po o tautai ua ae le faatamasoaliiga a le atunuu i tiute ma faiva o aso taitasi. Manuia foi le afioga i le Gafatasi, susuga i le Alii Pule, ia, susuga i le Leiataualesa, susuga i le Alii Loia, ma le mamalu o le aufaigaluega o le Blue TV, ia, ua mafai ona maua mai ia nei faasalalauga, ia, tau ia ina ia faaoa ma oloa luuluu i le gagana mai le lagi, aua le tautuaina o le tatou atunuu i la outou alaleo ma le alaata, ia, ma le fesoasoani mai ia tatou tui filiuli i lenei vaitau. Ia, o lau lea tatalo, tatou itumalo sa tago Falelatai ae le i faamaeaina le polokalame i lenei aso ma le tofa i le Vaimalae. Ia, tolu lava upu ou te fia fai atu. Palota ma le alofa, palota mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, palota mo Teleiai Christian Ausage le aso 29 o le masina lenei o Aukuso. Manuia faasausaga o le tatou atunuu. Talaleo malie le tamaitai e te tausia. Tuiaana e Tuiatua e Salevalasi. Utu sagisagi le faafofoga maua a le atunuu. Utu mamapo foi. Aua le latou tapuaiga mau a o faalelefulu lau fetalaiga Leulumoega. Ia, o le Tumua fetalai, aua ou faiva malo ma ou faiva faafaleupolu e tu tafaitia ma tu tafaitoa. E tu tafai manino foi aua Samoa i aso e lalave ai i le manino, e lalave i le aava, e lalave i le alofa. Ia, ua faalologa, faafofoga ma faafofogausi Samoa aemaise o luga o lenei polokalame. E i upu e fai ou eleele i le Alataua, le tonu mai pea ma le ao o le tapaau o le Alataua ina ua alu atu le savaliga na faapea ai tala. A, aemaise foi o le alo o le Lilomaiava na faapea, faatoa namu alii lava ia o eleele ina ua e susu mai. E i ai lagona foi o le polokalame o lenei afiafi, ua namu alii luga o le tautai ae ma le polokalame. Ia, ae o upu a Apelaamo i lona atalii o Isaako i le Tusi Paia i le Feagaiga Tuai, fai mai ia pei lou manogi o le manogi o le fanua ua faauuina e Ieova. A i ai se vaega taua e toe aofaga ai le ta faasoa, e mafai ona ou faamatalaina i upu nei e lua, o lou alofa i lou itumalo po o le aiga. O upu faavae ia o lea ou te nofonofo ma ou mafaufau atu ai, ae amuia foi i se sui e muamua ave lana faamuamua i lona aiga ma lona itumalo. When I say aiga, o le itumalo. Ioe. Malo faafetai. Lea ua talaga pasina ua susuuu foi. Po o le tala i le lolo nanamu a le atunuu. Aua le faafofoga mai. Ia, o oe o le lupu faalele a le itumalo. Afai ou te talanoa i Niuapai, faigata le afio o le Falefa, Soalii. Aemaise foi le afio o Fiame ma le Gafa. Fai foi ou te talanoa i le Maopu o le Tuiaana e te tausi, e te tausi foi i alo o le Tuiaana Tamaalelagi. Ia, vaeatu le tala o le fale ma lau tootoo le Ulumoega. Tulouna foi lau tausiga aua aiga, aiga Tauaana ma le latou tama le ee i Malo. Ia, aua foi ia le saasaaga ia Samoa ma le afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ia, afio foi Faasavalu ma lona aiga o le Matua Moepo. Ia, ae tainane mamalu ia Falelatai, Vae o le Nofoafia, ia, aemaise foi o Ulugalu e Fa ma le Tula o Salogo ma mamalu ia Falelatai. Faamalo fai o le faiva i lenei afiafi. Faafetai foi i lau faatofalaiga, ia ua namualii ai le faafofoga maua i luga o lenei polokalame. Ia avatu lava i le itumalo, ua taoto lou fanoga, ua taoto lou finagalo. Ia, o le Atua foi o le Atua e ati lana silafaga i le loto ma le faamoemoe o le tagata. A o le tatalo foi a Asiata, ia, ma le tapuaiga mau, ia, ia malufau ou faiva. Ia malu tapuaaoina foi i le alofa o le Atua ina ia faatini ai foe mo le ae. Ia, e le masalosalo foi, e fai lava ona fai atu lau tala i le amataga, o oe le isi sui mautinoa, o le sui faaolioli, ae ua lagona i tino matagi lelei. O le isi ka faatalanoaga, o le taimi e uma ai lau faatautoga. Ia, sagai ane ai o le tai. Faamanuia le Atua, Teliai, ia po o lau Afioga i le tofi faaolioli, ia aua le tauavameaina ia o le faiga palota o lea ua toe o se aga ona tatou tuvae lea i ai. Alofa tele atu foi manuia faiva aemaise o le faatapenaina mo le vaiaso fou, matou matamata atu ma tapuai ma po le fala. Ia ae sagai ane Niuapai aemaise foi o Pata. ia, ma le tauaofiaga o le itumalo e tua i ai Maauga ma Nuuausala, aua le taliina o le tatou Vaega Faaupufai. Faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi, ta faamavae, soifua ma ia manuia. Ia, manuia foi ia lenei afiafi. Ia, soifua ma ia manuia, manuia foi le agai atu mo taeao i aso tapuai. Soifua. Soifuaina.